Aijja onorár muúntu dase Voice of Arkan ot dase ekkán hóbor loiyóre házir óiyum. VOA r eriya. Toi yíanor mazé lekédde Mondu cóorot dase Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA loiyóre terrorist group AA loiyóre dase mukabela óiye hoiyóre dase hóboror gom leké. Toi aró lekédde nisottú hóde Arkanor ziyán Mondu cóor asé yíanor uttore Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA, ibá loiyóre terrorist group AA zibá niki asé, ibá loiyóre dase mukabela óiye, beci hótara. Toi zaga óilde ziyán niki zero point asé, yíanor hañsá hañsá Tombiu Nemre ziyán niki asé, zaga yíanor mazé Januarir 30 tarikor din mukabela óiye, tokriban 1.5 gónta foijjonto. Te lorai cúru óiye de thaim óilde dinor AM 1 baze 25 minitor mazé lorai cúru óiye. Héndilla dase lorai fúraiye de 1 baze 55 minitor AM or mazé. Toi lorai ibar rezoltor mazé terrorist group AA r torfóttu fañs zon mara háiye, moijjé. Toi sair zon dase gáil óiye, ar dui zon dase beci ferecanir hálotor mazé óiye. Te héndilla aró lekédde hóde Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA r torfóttu duwá dase añárar Rohingya bái gáil óiye gura mikká gorí. Te ítarare dase dabai gorér, en hoiyóre leikké. Te hóde nosib, ki nam hóde Arkan Rohingya Salvation Army r torfóttu duwá gáil óiye de bái, ítarattú dase uggwá bái ettú dase zohóm óiye de, théngor mazé guli foijjé, ar uggwá bái ettú dase ki óiye, fisóttu giyar mazé guli foijjé. Te ítarare dase elaj gorédde, lamba gorí leikké. Te aró lekédde hóde terrorist group AA zibá niki asé, ítarar torfóttu ARSA r marare bordac gorí no fari uggwá Mog bagi dase hátiyar félai Bangladecór ikká dáiyore giyé goi, Bangladecór border faraiyore ikká góli goi, en hoódde eriya. Toi aró beci lamba gorí leikké. Toi ar uggwá Mog bagi dase ódode hátiyar solaiyore dase Bangladecór ikká dái giyé goi. Toi mara beci hótara óiye, beci lamba gorí leikké, onora fori saiba. Toi añí dase main main loiyore dase onorare hoói di. Toi hás gorí mor Rohingya báiyain ókkol, Arkan Rohingya Salvation Army lla fottí uggwá báiyain de dua goríba beci. Toi aró endilla dase añárar báiyain de zaga ba zagar mazé beca beci mukabela ókkol gorér. Toi ín dase hóboror mazé uçí no aiyér, mazé mazé ekkán diyan endilla uçíyor aiyé. Te zendilla uçí aiccé dase onora dase endilla hoói diyum niya. Bad baki dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.